Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Selamat menonton, enjoy. Halo guys, nama saya Eza. Saya mau ngasih tahu makanan unboxing dari Mama Mini guys. Ini ya, lihat 1, 2, 3. Ayo lihat. Yes. Ini apa aja ya? Ini ya, ini permen kesukaanku loh. Ini ya, terus ada wafer juga. Ini terus Pocky. Terus Milo gede banget ya. Terus Pocky. Pocky rasa apa ya? Di Pocky juga. Ini Pocky. Terus ini Follow Mini Surya. Terus ini. Terus makanan Surya lagi guys. Pocky rasanya strawberry. Permen. Ini permen. Nah. Ikan. Kentang. Ikan lagi guys. Apa ini? Ini kayaknya nggak ada deh. Pokoknya makanan. Ini pokoknya makanan kayak gimana ya? Udah. Bolu gedenya banget. Ini kayaknya kita langsung meriah makannya. Ini guys makanan. Ini juga makanan. Ini bolu deh. Ini bolu rasa coklat, bolu rasa strawberry. Terus ini bolu rasa pandan. Sudah guys. Ini makananku semuanya guys. Ngomong terima kasih Mama Mini. Terima kasih Mama Mini. Sekarang selamat menontonnya ya. Dadah.